Alright, Mitsubishi Pajero. Engine bunyi bising, Oke. Kita coba start dulu. Macam mana bunyi dia? Oke, kita start dulu. Oke, tadi bunyi sangat kuat ya. So kita buka engine dia. Oke, kita sudah buka. Apa nih? Macam besi apa namakan nih? Biasanya benda begini berkaitan dengan bearing, control bearing ataupun main bearing. So kita tengok di sini. Kita tengok control yang lain semua oke. Control oke. Kecuali ini ada bekas hangus warna hitam, maksudnya kemungkinan besar control bearing nomor 1 nih ada longgar. Nampak control bearing nomor 1 longgar, maksudnya bearing control nomor 1. Kita buka dulu. Oke, inilah yang berbunyi, nampak. Control bearing, nomor 1 rusak. Nampak kasar. Ini crankshaft namakan sudah. Berbanding dengan nomor 4 masih berkilat. Dan juga control pun mungkin akan diganti. Nampak ini dia control bearing. Hancur. Control bearing hancur. So itulah masalah bunyi kasar engine. Salah satu penyebab ialah penggunaan minyak engine. Penggunaan minyak engine dan juga benda nih sampai pada masanya rusak.